Anhte Chyaru Wunpawng sha ni gaw, moi ji woi ji wa prat kaw nna, manu dan tsawm htap ai htunghking ni ni hpe ndu da ai amyu ni rai nga ga ai. Dai zawn, manu dan ai htunghking ni ni hpe hkrang shapraw ya ai hta makau grup yin gaw asak sai lam rai nga ai. Mungkan hta amyu langai hku nna grin nga lu na, masat la lu na lam hta, htunghking gaw asak sai lam rai nga ai hte, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a htunghking hpe hkrang shala ya ai, anhte a makau grup yin, manu dan ai lam hpe salang Zawng Mu Naw kaw nna, ya na zawn sa nang dan maw sai re. Mungkan hta ngang kang ai, grin nga ai amyu langai mi tai wa lu na matu gaw, tinang amyu a htunghking maga hpe ngang ngang gaw shatsap da nna, ndai htunghking kata gaw e, tinang amyu sha ni hpe kup kup tsup tsup, ngang ngang kang kang di nna, ndai htunghking lu sai kata gaw e, woi lakawn, woi galu kabat hkrat wa ai amyu chyu sha, ngang kang ai, grin ai amyu tai lu ai hpe anhte mungkan a labau hta anhte mu lu na re. Ndai htunghking maga ngu ai gaw, masha amyu langai mi a asak lam kaba re ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Jinghpaw Wunpawng htunghking ngu ai a kata gaw, anhte a nga ginra, lamu ga makau grup yin, dum nta htinghput htingra, lang ai arung arai, hpun kawa ni yawng dai kata gaw lawm nga ai. Ndai arung arai ni hpe e, lu shadu sha ai, hpun lahpaw, simaw simai, namlaw namlap, ashu ashan, ndai arai ni hpe e, jawm lang nna, ndai ni hta shamyet shana nna, ndai ni hpe tsawm htap ai hku maga shapraw nna, shada da gun jaw gun ya hkungga lara ra nna, nga pra hkrat wa ai amyu anhte rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte a makau grup yin, lamu ga ni, nam mali ni, hpun kawa ni, namlaw namlap, hpun lahpaw, yu nga ashu ashan ni, htum mat wa ai, hten za mat wa ai shaloi, anhte a manu dan ai htunghking maga ni hpe tatut mahtai shapraw na, lang na arung arai ni mung htum mat wa ai. Dai shaloi anhte a maga shingni shapraw na htunghking maga hta mung, machyi wa ai, hkra wa ai, kadawn kanawn wa ai, yak hkak wa ai lam ni anhte kaw byin pru wa mai ai, ngu ai hpe mung anhte dum chye ra nga ai. Ya dai ni na, Mabyin masa lam ni a ntsa hta e, anhte Wunpawng dinghku kata na byin nga ai mabyin masa ni hpe anhte yu maram dat ai shaloi mung, anhte makau grup yin jaw prat law law kaw nna, ji woi ji wa ni, lagaw hkang jahkang da ai, lata hkang jahka da ai, masawp masin di hkrat wa ai, makau grup yin hpun kawa ni, tsi hkrung tsi nan ni, hka ni, bum ni, yawng gaw masha ni ka-up la nna, hkyen shakrin shamyit shamat kau wa lam hpe, anhte hkrum hkra nga saga ai hku re. Anhte ginra hta garai hpan da, sawm la ai shingra tara, yu gawn lajang na kadai n nga, hkrup mara zingri hkrup. Wunpawng myu sha ni a htunghking shingni, Wunpawng myu sha ni a kraw salum hta hkri awn nga ai lam hpe, Sara Zehawng kaw nna ya na zawn san nang maw sai re. Amyu Wunpawng sha ni hpe, ndai baw sang shagu hpe kraw dung kaw e maka ngu ai, ndai htunghking kraw dung shingni maka kumla hpe jaw da re, dai hpe jai lang let, anhte a kraw kaw e kaning rai hkam sha ai, ga zawn myit karen ai aten hta e, dai kraw dung shapraw nna, dai instrument ni ngu ai madung sumhpa amyu myu kaw e, anhte kraw dung kaw na shingni hpe, dai kaw bang nna, shapraw ai shaloi, outlet byin wa shaloi gaw, dai masha hta gaw, hkoi nga na i gaw, na myit n pyaw n gun ai lam, loi loi sha hkrum nga ai ten hta gaw, dan rai nsen na ai hte gaw nna jawk rai nna, masha mung grau nna, Wunpawng re ai hte maren gaw, Wunpawng ndai kraw dung htunghking maku shingni ndai ni hpe na ai hte gaw, kadai mung n hkam lu hku rai nna,